Błogosławiona Marcelina Daroska tak pisała o tej niewysłowionej tajemnicy. Widziałam wewnętrznie wielkość łaski wcielenia Syna Bożego, tego początku odkupienia naszego, źródła szczęścia, łask, zbawienia dusz. Zatrzymajmy się raz jeszcze, by przy śpiewie kolęd i pastorałek dotknąć Bożej miłości w małym dzieciątku. Boże Dziecię, Jezu nasz, z wdzięcznością w sercu wpatrujemy się w tajemnicę Twojego wcielenia. Schylamy czoło przed Twoim uniżeniem, rozważając, iż spodobało się Tobie przyjąć naturę ludzką i wejść między nas. Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. Śpiewamy Ci wraz z chórem duchów anielskich otaczających Twoją stajenkę. Z prostotą pasterzy zginamy kolana przed Tobą, Panie, Synu Boga Żywego. Dzielimy radość Twojej niepokalanej Matki w milczącej adoracji. Oddajemy Ci pokłon wraz ze szczęśliwym świętym Józefem. Ofiarujemy Ci wiarę naszą, wyznając w Tobie słabym niemowlątku Boga, którego świat ogarnąć nie może. Zbliżamy się z nadzieją, że przynosisz na naszą ziemię pokój ludziom, którzy mają dobrą wolę. Dajemy Ci naszą miłość, prosząc, żebyś raczył zamieszkać między nami. Kochamy Cię złożonego w żłóbku, obecnego w tabernakulu, przebywającego w sercach naszych. Wzmocnij naszą wiarę, podtrzymuj nadzieję, rozpalaj w nas miłość, abyśmy Cię umieli kochać słowem i czynem. Panie Jezu, chcemy Ci wyśpiewywać dzisiaj chwałę, wielbiąc Cię razem ze wszystkimi chórami aniołów, którzy i dzisiaj otaczają Twój ołtarz, na którym każdego dnia na nowo się rodzisz. Z najwyższą wiarą, pokorą i miłością upadamy u stóp Twoich, Boże utajony, i oddajemy Ci pokłon, na jaki tylko dusze nasze zdobyć się mogą. Bądź pozdrowiony, bądź pochwalony, o Jezu, Królu i Zbawicielu nasz. Błogosławionyś nad wszystko, przez wszystko i we wszystkim, co istnieje na niebie i na ziemi. Błogosławionyś całym sercem naszym, które Cię kocha i wielbi nad wszystko. Thank you.
miłość. Miłość stwórcza, czysta, dająca światło, niosąca życie, rozlewająca się na cały świat szeroką falą. Miłość bez pęknięć i ran, dająca początek każdemu stworzeniu. Ty, Boże, z miłosierdzia swego powołałeś do bytu człowieka i obdarzyłeś go naturą i łaską i umieściłeś go w przepięknym ogrodzie Eden. I dałeś człowiekowi zakaz, że z drzewa poznania dobra i zła owoców spożywać nie wolno. Pozostawiłeś mu jednak wolną wolę w działaniu, lecz człowiek tej próby nie wytrwał. Mogłeś go ukarać wiecznym odrzuceniem, ale wzruszyły się wnętrzności Twoje litością wielką i przyrzekłeś sam naprawić nasze zbawienie. Dobry Boże, nie zatraciłeś człowieka po upadku, ale w miłosierdziu swoim przebaczyłeś mu i sam raczyłeś wstąpić do nas i nas wydźwignąć z naszej nędzy. I wstąpiłeś w niepokalane wnętrzności czystej i świętej dziewicy. Przez nią, jak przez czysty kryształ, przyszło do nas miłosierdzie Twoje. Ona posłuszeństwem wiary oddała całą siebie Bogu do dyspozycji. I ciemność jej nie ogarnęła.
Słowo, które jest Bogiem. Słowo, w którym Bóg wypowiada siebie, stwarzając świat, stwarzając człowieka. To odwieczne Słowo, druga osoba Trójcy Świętej, staje się człowiekiem. Syn Boży przychodzi na świat. Właśnie w ten sposób, dzięki wcieleniu Słowa, dokończone zostało dzieło stworzenia. Człowiek został stworzony do końca, stał się bratem i Synem Bożym. Słowo, które jest innym imieniem Boga, stało się człowiekiem. Panie Jezu, pragniemy rozważać wypowiedź Twego umiłowanego ucznia, a Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. On głębiej niż inni odczuł, że Boże Słowo nie jest dźwiękiem, lecz czynem. Ono stało się ciałem. Doświadczamy tego w każdej mszy świętej. Oczami wiary obserwujemy, jak Słowo Boga wypowiedziane ustami kapłana staje się ciałem. Każda msza święta to tajemnica przemiany Słowa w ciało, zamieszkałe między nami. To łatwo jest napisać, łatwo te słowa wypowiedzieć. Bóg stał się człowiekiem, Słowo Boga wcieliło się w ludzkość. Niesłychanie trudno jest przyjąć tę wiadomość do swojego serca, zrozumieć i pozwolić, by tak przyjęte Słowo działało w naszym życiu. Thank you.
Boże Dziecię, słowami modlitwy. Bądź uwielbione, Boże Dziecię. Bądź uwielbione, Boże Dziecię. Przyjmujemy Cię z nadzieją i uznajemy, że jesteś jedynym Zbawicielem ludzkości, który wyzwalasz nas od grzechu i wszelkiego zła. Bądź uwielbione, Boże Dziecię. Przyjmujemy Cię z miłością i wyznajemy, że tylko Ty jesteś godzien największej miłości, czci i uwielbienia. Bądź uwielbione, Boże Dziecię. Przyjmujemy Cię z wdzięcznością i uznajemy, że jesteś światłem, które rozbłysło pośród nocy świata, aby ustąpiły wszelkie mroki. Bądź uwielbione, Boże Dziecię. Przyjmujemy Cię jako Księcia Pokoju, który ofiarujesz ten dar ludzkości, aby znikły wszelkie podziały rasowe, kulturowe i nastąpił upragniony pokój. Bądź uwielbione, Boże Dziecię. Przyjmujemy Cię jako naszego brata w człowieczeństwie, który doświadczyłeś wszystkiego, co wypełnia ludzkie życie, od narodzenia do śmierci. Bądź uwielbione, Boże Dziecię. Przyjmujemy Cię jako jedynego przewodnika, który wskazujesz nam bezpieczną drogę prowadzącą do celu naszej ziemskiej wędrówki. Bądź uwielbione, Boże Dziecię. Wielbimy Cię, Boga, jako Ducha Najwyższego, rządzącego Wszechświatem, który zniża się do przyjęcia ludzkiego ciała. W szczególny sposób wielbimy Cię i miłujemy jako nowonarodzonego. Już wtedy byłeś duchem i sercem wzniesione o dziecię do Ojca, Ojca Twojego i Ojca naszego. Boże Dziecię. Żeśmy tam
Dziecię Jezus jest nie tylko wzorem cnót, ale równocześnie źródłem, z którego one wszystkie wypływają. Aby nabyć ducha dziecięctwa, należy przyjąć sakrament Betlejemu, być przekonanym, że Chrystus Pan, będąc źródłem wszelkich łask i pełnią cnót chrześcijańskich, udziela ich swym wiernym przez swe tajemnice, jakby przez mistyczne kanały. Trzeba przepełnić swe serce pragnieniem wody żywej. A jak to uczynić? Proście, a otrzymacie. Szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a będzie wam otworzone. Sposobem na otrzymanie łaski jest modlitwa i częste rozważanie wcielenia i nieustanne wielbienie Boga, który stał się człowiekiem. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Dziecię Jezus, udziel nam cnoty pokory. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Dziecię Jezus, udziel nam ducha dziecięctwa. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Dziecię Jezus, udziel nam cnoty czystości i niewinności. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Dziecię Jezus, udziel nam cnoty szczerości. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Dziecię Jezus, udziel nam cnoty otwartości. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Dziecię Jezus, udziel nam cnoty pokoju i równowagi duszy. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Dziecię Jezus, udziel nam cnoty dobroci. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Dziecię Jezus, udziel nam cnoty łagodności. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Dziecię Jezus, udziel nam cnoty dobrowolnej nieświadomości świata. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Dziecię Jezus, udziel nam cnoty uległości Bożym natchnieniom. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Dziecię Jezus, udziel nam cnoty skromności w sprawach Bożych. Ciebie, mały Jezu, prosimy.
Dziecię Jezus, udziel nam cnoty, łatwości uwierzenia Bogu. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Dziecię Jezus, udziel nam cnoty poddania się Bożej opatrzności i akceptacji wszystkiego, co o nas rządzi, ułoży lub dopuści. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Dziecię Jezus, chroni nas od fałszywych ambicji i podstępu. Ciebie, mały Jezu, prosimy. Oj, maluśki, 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 jako rękawiczka, albo lides jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka. Sprawowanej na wszystkich ołtarzach świata. Każdy może się cieszyć pamiątką Twego przyjścia na ziemię, napełnienia serc naszych Twoją miłością. Dziś nieporadnie składamy ręce i dziękujemy Ci za cud Twojego narodzenia, za cud cudów tego świata, którego nikt przed Tobą nie dokonał i nie dokona nigdy więcej. Bóg stał się człowiekiem, pozostanie nim na zawsze. Możemy się radować. On miłuje nas. Bóg miłuje nas tak, że Jego miłość stała się ciałem i pozostanie ciałem. Nasza radość z tego powinna się stać dla nas najsilniejszą pobudką i mocą, aby głosić Ewangelię innym. Aby i ich rozradować światłem, które wzeszło dla nas i pośród nocy świata zwiastuje nowy dzień. O gwiazdo Thank you.
Thank you.